Noj qab nyoos, qab nyoos, qab tshaub pliag lawm. Qab nyoos mas qab tag tag, cov no muab lub tsiab tsu rau thiab. Leej twg sim los mas. Kuv tuaj taw tsawg kuv xub xav tso na. Ngon thiab. Học từ đâu về đấy? Đây là học cách từ Thái Lan về nhá. Ngon lắm. No lắm. Đấy, tus yawg noj, noj qas tshaj, tus nrog tshaj noj qas tshaj. Nws tsuam mas tsis paub noj xwb os. Kuv xub yog mi ne siu. Zuj daws na. Zuj daws aus mas luab. Món kinh dị nhất. Không phải kinh dị đâu. Đặc sản nhất chứ làm gì kinh dị. Mi xăng bảo. Ok. Muab mi xăng tso luaj tom no haus na. Ok. Món này chua chua nhỉ, không giống như món kia nhỉ. Được hết rồi. Thế nhỏ thế lwm tav tom qab muab tub nyob teb nyob. Quab los noj, nyob nqaj nyoos los noj. Tav tom qab muab tub lawm kab lawm. Koj tiaj theem koj thuj kuv tiag tiag. Tsis ua. Koj yav nqaj nyuj qas qab kuv noj tas dab mus los mus. Thuab yav qas. Đặc sản nhất na. Sib mus plas thawj suav. Chứng kiến làm thế mới là hài. Hlais qhov kuv nuav. Kuv hlais kuv video no. Kuv tus quay kuv noj luag na. Ngon lắm đấy. Tus quay nuav yog qaj mus twg quay nuav yog. Koj tsis pum lawm rau fias tus quay tus tsis los mus quay cuav las. Ngon nhất thiên hạ. Mời các bạn ăn nhá. Đây ngon nhất thiên hạ nhá. Ngon nhất thiên hạ này. Đây, tiếp tục nhá. Đây là không phải kinh dị nhá, đây là đặc sản. Ăn thế thôi, ăn nhiều tí hết thịt. Ăn nhiều tí chia món vị món blauv lawm.